Tigasat. Napalabas, iti panagdamag ni Malyong kinipanyang may papan iti naibaga ni Ibing anagan ni Samuel, naglibak ni Panyang, ngem saan anak kontento tilagay. Isu nga iti irorwar ni Ibing, sinurot na iti limod daytoy. Kasta unay met ti siddaaw ni Malyong, idi nakita na ni Samuel. Gapo iti dayta, saanen ang nakapaglibak ni Panyang, ket nagkid daw iti pamakawan. Adamet na ibaga ni Anaya kin ni Monray. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Nabayag ka panawan, nga inururay ko ti panagsubli ti boses mo. Nga maging gayta, awan payaan, iso alading itak, ngamdya kon makauray, banawan kan monre. Di na panawan, Anaya. Makasaukan, monre. Uwan, Anaya. Iso ad di na kumamat panawan. Saan? Saan na si ka ni Monre? Saan na boses ni Monre di boses mo? Saan na si ka ni Monre? Saan na si ka? Saan na si ka ni Monre? Adaywan na! Saan na si ka? Saan yung si ka? Saan? Monre, agyaw man nagtarining-nag. Agyaw man nagtaginunggon na kat nakariingag. Mala, agsubikan iti silid mo, Monre, ha? Pasensya kan. Naisturbo ti pan naturog mo. Kan, agyaw man akmanan. Good night, Monre. Kung naklakit din no agpay so dayjay anay tagtagainam ko. Sa balik ano kampay idit iboses ni Monray. Bunga siguro na ito'y tinalabas sa panagpampanunot ko no daduma. Diyos ko, makauray kami no kaano apat gamti kararagmi. Tinapatag. Agsubli ti boses ti kaayan-ayat ko. Diyos ko, si kalaangan ti ayan tinamnamami. Patgam ko dagiti ararami. Apo. Ay nawaw, apay nga inayaban nagpanyang. Kahit dito'y pa restaurant tinagsarakan ta. Amom ka day, ako kwa day di Sir Luisito day to'y restaurant iday, ay nawaw. Ngem inlakonan iti sa bale. Awan, naibagan ni Monre day takanyak. Ingkuyog kumatan ni Monre dito itinaminsan. Numalagip mo ti irurwar mi idikin ni Monre. Ay, wen, malagip kon. Ay nawaw. Malyong. Dito iti ayuyang mo apapapanan anya, panyang. Wan tamagustuak ti taraunda dito'y. Basig ngamin nga organic ti makan dito'y kay. Wen nga raw, panyang, ay nawaw. Nabaliwan mo tin ti recipes da dito, ay nawaw. Ang panyang, anya ka di ayat ti pagsaritaan ta. Amo Malyong, aging gaita, sa anak payla amakaid na. Makunkonsensya aklakat nga rutan. Gapo iti panagilimad ko kan ka. Ay nawaw. Anya nga raw tit adaditan, panyang. Nalpasen ay nawaw. Iso na lang ta. Ay.
Kasyanan, no maamuan da Madam Ariela ti kaadan ni Sir Samuel iti poder mau. Ay nawaw. Amangan no ipabalod da ka. No ibagam, talaga amaamuan da Malyong. Si Kaki, di mo't panyang. Apay ko mga ibagak ngay may, tay nawaw. Jak mo't kayat amay rubo ka Angem, apay aya nga inaramid mo tikas jay panyang. Apay a pinadukot mo ni Sir Samuel ay nawaw. Day tatimay sa akayat ko nga ibagakan ka ita Malyong. Ay, sige. Kayat ko amaamuan panyang. Talaga amaburbur siya, anak. No apay a pinadukot mo ni Sir Samuel ay nawaw. Ken, sana basta-basta tinaramid mo panyang. Ay, nanangdan ka kadi itinang dukot kin ni Sir Samuel ay nawaw. Ay, awan kwartak apanangdan ko Malyong. Kwa dagitay am mo ti kasingin ko dagitay alalaki. Kanya? Ay, nawaw. Ay, ken daytoy pa'y gayam ti kayat ko adamagin ken ka ay nawaw. Akim balay iti pagnanaidan ita ni Sir Samuel ay nawaw. Kwa, abangan ti kamsat ko. Tano ti kalkalapaw ko ti pangipanak ni Sir Samuel. Sigurado amarigatan ijay gapo iti kabasit na. Kanya? Ay, kwa. Dito'y pa'y ti may sasaludsod panyangay, nawaw. Pasensya kan ado ti damdamagak ken ka. No, malagip mo iti sinurot ka. Ako nam nga agpa-doktor ka, ay nawaw. Ni May kadi... sapay day nga ikidawak iti pamakawan. Jay, ay... Ngamin naglibakakan ka. Kinapuno na ni Sir Samuel ti ipan pa doktor ko. Awan mat talaga ti sakit ko. Aniya? Malyong marikatan ako na yan. Iti kasto'y ngararamitak. Ay nawaw. Panyang. Agsangit kamatan. Apayin nga ay nawaw. Kontra itirik nagtararamitak Malyong. Di pa nagilimlimad ko. Kasapulan mo't ngamin nga aramitak ti kastoy. Ay nawaw. Ay kwa, basit laban nagdayta, si Kamat. Maawatan ka panyang ay nawaw. Isuad di ka agdanagwan. Di kayat ko la amaamuan. No apay a pinadukot mo ni Sir Samuel. Day talaan. Kayat ko amaamuan day tapan niya ngay nawaw. Uwan Malyong, talaga nga ibagakan ka, di makagapo. Nay. Ha. Kaduan ni Cleopatra ni Roko adingtag. Na. Wada ang nakasakay kanilabang. Ulit nagbalik ko. May na kami sa batay. Ato ti ginatgatang ni ni Cleopatra. Ha. Ay. Wine, Rokaw! Umayay! Ulitag, ang mga no sa bali ti pampanunutan may papankada kami ni Cleopatra, ha? Ha. Ang mga mo't nagat atap ka, ulitag. Punasam no anyaman ti dagas nga atap mo. Awan ti madingar aramidag. Kaanakan. Ang mga no pag-imunan nak, ulitag. Saan kaanakan? Agawid ka kadain. Itulog ka, nuwa. Di mo ka di kayat nga umyanak ditoy, ulitag. Ha? Kas nadagdagan nakmatan nga gawid. Ay, saan kaanakan? Si Kakit di may. Madanaganak lang aming. Ang mga noong tanakan ni Madam Arila. Makumikom ni Ariela. Pasaray marabyan na sumangpat. Kanadapay kutay aldawasan ni agawid Nay, apay nga. Manunabula na kasjay ta aramid ni Ariela, ulitag. Di kampay kat makapagsarsaritan
Tano sumangpet, nakaturog ako. Sa nukas jarum warak, isumat ti nakaturog pa'y laik. Anya? Nay, anya nga ti pakakumikuman na, kanakan. Naigo mo na iti sugal. Nay, ay sos, ay bagbagam ah. Kay, kaano ka nga ron nga agpasyudad, kanakan? Jack pa mo. Makitan to no kaano, ulit agbalik ko. Umyanak pa iti sumagmamano nga aldaw ditoy. Tapno marelax met, ti panunot ko. Sige, Monre. Agsao ka na ta. Danda ni rumwaran ti boses mo. Anaya, sana unay sumaw boses ko. Maininot to, Monre. At least, at da nagbaliwan na. At da basitan sumngaw a boses mo, Monre. Un harot, agyamanak iti Diyos. Taatan rumwar a boses ko. Iso na lang, tanakapsot pa'y. Patsik a maininot to, Monre. Ay na, maragsakan nak. Kalpasan ti manu abulan a panaguray tayo. At dan sumngaw a boses mo. Ngamne, di mo bigbiglaan ha? Di ka pa'y laagriryaw. Tapno saan ang mapwersa ti karabukog mo. Uwan, anaya, Kan maiparit kan kati uminom iti nalamiis ha? Kan liklikan pa'y laang dagiti na samit amakmakan. uwan, anaya. Agyamanak Monre, tanatulnog ka kanyak. Basta tong palam amin abilin ti doktor mo kan ka. Okay? Uwan, anaya. Agyamanakan ka. Nakaanos ka kanyak. Gaputa ay ayatan ka, Monre. Ay ayatan kamat. Anaya. Ma'am Angelay, napanan ka din ni Madam Mariela ay nawaw. Ay, Jack mo. Super busy ni Mami Itan. Jack mo, no papapanan na. Ay nawaw, manipod na kasuro ang nagmanihaw. Kanayon mo tin arumwar, Ma'am Angelay ay nawaw. Kat, anya kumaita? Ha? Ay nawaw, ay jay kwa, ay awan gayam, ay ibagbagak laang mat ma'am. Jack pa ngamin nagswil daw, Ma'am Angelay ay Ay, nawaw. awan kwartak. Saan asyak ti pangibagam iti sweldom, tatamalyong? Ningayro ko, Ma'am Angelay, napanan na kaday ay nawaw. Ay, Jack mo. Awan pakibiyangak iti dayja tao. May samot dayja sursurando. Di pa'y lang arod pumanaw dito'y mansyon. Ay, nawaw. Ay, agawid ak pa lang arod, Ma'am Angelay ay nawaw. Awid manan? Puro awid ti amom? Asino nga iti baunag dito'y mansyon no agawid ka manan? Agsweldo ako man. Urayam ni Mami. Iso ti pangibagam iti sweldom. Wenno saan? Ni Mang Rocco. Ha? Ay, nawaw. Ay. Basta urayam ti sasangpot da. Di ka man awid nga awid. Naawan mo ti importante nga ramida mi balayo. Kasano nga'y, agtrab-trabaho kadilatan, nga oray awan matsweldok, Ma'am Angelay ay nawaw. Mano na bulan na jak nagsweldaw. Aganos ka Di mo pa ikayat ta maurnong ti sweldom. Dakkel to ti maawat mo, tatamalyong. Ala, ay awan basol ko di tapanyang. Jak mo't inayaban ni Malyong ditoy. Sinurot nak ngamin itinalimad. Nakigtutak pa'y nga road. Di ka kadinagong at kanyak panyang. Pangaasim ka di mo ta. Inton maminsan. Lapdam ngamin met tangiwat mo, ibing. Ay, uwan. Ay, sorry at talaga. Uwan aklunag. No daddo mga men, kasla na lustred at tornilyo ti dilak. Tado dagiti mailawan ko maibaga. Hay, jak mamut amoy tinay ti adila.
Jak mo't igagagarang may galis mo't latano ko Nala. Di kansidiran ibing. Sana bale ta kinasarita kun itinasaya at ni Malyong. Ay, rumwarak pa'y. Agsubli ka kadimanan ije balay damalyong, Panyang. Wen, ngam dumagasak pa'y ije simbaan. Ay, Panyang. Paano siya klaang ti agnaad ije balay damalyong? Kasla, mabambanog kang aminan aso manoblay ije balay da. Paano agsinukat talaangan? Si kaditoy, tasyak ijay. Ay, nasaanan. Syaklatan ti makipagnaad ijay. Ta si kaswam kit din ni Sir Samuel. Adamot ti mang terapi kan kuana. Syakon. Amangan numaigalis tuman tadila mon. Kat anya pa'y ti maibagbagam dita. Ha, Malarumwara kon Maturugak itay je balay da Malyong. ay sige nga rod Ay, kwa. Ay, pakibagam tuman laka ni Malyungan Tadyak pa'y lama ka umay ijay, wad. Pakibagata busy ak Panyang. Diyos ko. Tulungan na kuma. Isurum tirumbang nga aramidak. Noan niya ti umno awagas. Tapno mawaknitan tinadagsan abarukong ko ita. Gapo itag sa salupang amapaspasamak itibiyag ko. Noan niya man dagiti nagbasulakan kaapo. Nubindot man dararamidag ita. Si kakadi ti mang tulong kanyak. Isurum ti umnawagas nga ramidag. Tapno mailintag ti rumbang amailintag, apo. Amom, noan niya ti linaon ti puso kan panunot ko. Kasano ti aramidag. Isurunak kuma, apo. Anaya, mabalin ka di arumwar kami pailakan ni Monray, balasang ko. Kat wala na Panyang. Papanan nyo ka di. Agpasyar kami. Ipakadakan ka tanobya nakakit nga rod. Unay kayo lakit din aya. Awan problema nana. Sige laan. Ay nahagyaman balasang ko Ang tulungan nak ko maamangay ayo kan kwa na. Amangan ngami no di namanan kaya ti sumurot kanyak. Naimbagkan ka tamay sa lasaom, tungpalan na ka. Sige nana. Awan problema iti dayta. Sino? Ti Orion pa. Dito'y restaurant. Nana Panyang. Ni tatam dominador, Monray. Kamsat ko dayjay. Kaya't nakaama kita. Takanayon ka ngamin nga istoryaan kankwana. Isu ti kadwata amangan dito, ibarok. Kabagis! Ay, kabagis, nasaya at tadakan. Monray, isu ni kabagis ko. Kabagis, isu ni Monray. Mamo tata. Oh, nagtaer kagayam nga ubing. Arakupan ka man, Barok? Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, diyo liwaya na dinggan, tituloy tinobela tayo, anapauluan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, nagkid daw iti pamakawan ni Panyang kinimalyong. May papan iti inlimod na nga inaramid na apan ang dukot kini Samuel. Naglabas ti adu abulan, ininoten arumwar ti boses ni Monray. Impasyar ni Panyang ti baro, ket nako na ti baket, akayat na ayam ammo ni Monray iti kabagis na ani dominador. Itagagayem,
Denggan nyo tituloy tinobela tayo, Ana Pauluan. Ti Gasat. Ay, nasaya at tandakan ka bagis. Isu ni Monray. Monray, isu ti bagbagak akabagis ko. Manuak, tata. Nagtaar kagayam nga ubing. Arakupan ka man, Barok. Nasingpet ni tatam a dominador, Monray. Kas matlakan ka, nanapanyang. Nasingpat ka. Wen, gaputan nasingpet ka ngamin nga ubing. Nalakabagis, agtugaw kan. Damadamdamalaan. Yagdan ti order ko akanan tayo. Kaya't kon ti agawid ijay balay da anaya. Malaman, Monray. Inton bigaten, wan. Sapaan tantulaangan ta agawid injay inton bigat. Amangan nuwag dandanagan ni anaya. Inawagak itayan ni Anaya kat maawatan na met. Panyang Di ka madanagan Safe ka dito'y Barok. balay mo daytoy nanapanyang. Ako, agab-abang aklaang dito'y Barok. Ala, umay ka tagsukat kan Awan pagsukatak nana sa anak kaalay ti badok. Ay na, sana problema dayta. Adda ginatang ko apagsukatam, Monray. Ala, may bos ti kwartam nana. Kanayon ka nga gastos kapukanyak. Sana problema dayta. Mabirukan ti kwarta, Barok. Nana, Mala, sumrekan iti Selena. Taday jayan ti pagsukatam. Angam no kayat mo tag-shower, mabalinlat ta. Tapno mapreskuan ti riknam. wan man, nana, tagaanganak. Ala, mabitla nga ron tayalaan kay titwalyam, Monray. Ala, mangan kan, Sir Samuel. Mangan kan kunak. Anyat kayat mo Sir Samuel. Ha? Ala, ay, puno ka di tinangagaw. Naibalikas mo tinagan ko, Sir Samuel. Ay, ulitin man nga ibalikas tinagan ko, Sir. Ala, ay makabalikas kan, Sir Samuel. Ala, ay. Ay, diyak unay maawatan, Sir Samuel. Ulitin man. Awan? Ay, diyak maawatan at talaga, Sir. Anya ayat ibagbagam. Ha? Ni Panyang? Ay, awan. Ada ijay bangir a barangay. Anya? Ay, diyak maawatan ti bagbagam, Sir Samuel. Subo. Subuan ka. Ay, sige, mangan ka nga roda. Ay na, ay.
Ay, kamaudyanan na. Makabalikas kan, Sir Samuel. Ay na, Jack, mas baalan ti kinaragsak ko. Sapay lako ma. Tagtultulo yan ti panagimbag mo, Sir Samuel. Ay na panyang, nasaya tadakan. Ay na, nakaragragsakak. Anya ti pakaragsakam, Ibing. Ni Sir Samuel, adan sumagmamano abalikas a maibalikas na. Ay, maibalikas ng tinagan ko nga Ibing, kan tinagan mo a Panyang. Talaga, Ibing? Wan, ala, mapan kay ti silid na. Kasaritam, tapno mapanagnakam. Sige, Ibing. Jack makaturog, anaya, anak ko, ay nawaw. Di kay agpuy-puyat, tama kapadakas kada kayo tikas na, tatang. Pampanunutak nga ron ni Monray, anak ko, ay nawaw. Amang ano? No. Noan niya, tatang. No. Ay, kwa. Amang ano, isukat natan kinipan niya, ay nawaw. Ha? Amang ano, mas close danton kinipan niya, ay nawaw. Amang ano, dinan kaya ti agawid dito'y balay ta. Ay na, saan man atila pampanunutan niyo, tatang. Nasingpot agayom yun ni Nana Panyang. Pagimunan niyo kit din. Ha? Ay, nawaw? Rumbang ko maamaragsakan tayo. Taada ni Nana Panyang akadwa tayo amang ipatpatag kini Monray. Sa bagay mo't kidi ay nawaw. Napamahal mo't ngaminan ni Panyang kini Monray. Kas kanyak, imbilang na matan, kas anak na tiyaw awir ko, ay nawaw. Wen tatang, nariknak no kasano ti panang ipatag ni Nana Panyang kini Monray. Angam, kasanon ngay no saan na kayat ni Monray tagsubli dito'y balay, anaya. At dalatakan ko na day tatang. Iso ti mangadang, taadan panunot ni Monray. Ay, sa bagay mo't kidi anak ko. Ken, husto ka. Awan ti rumbang pagdanagan ta, tanasingpot ni nanamapan niya ngay nawaw. Pacheck adi na baybayan ni Monray ay nawaw. O Diyos ko, kabaalam nga agpaysuntag balik ka, Sir Samuel. Ay na, sapay lang kumatag tultuloy yan day tapa nagimbag mo, sir. Kasta, praktisam lang tagbalikas. Maininot to day ta. Ay na, mapatpatgan mo't lang ang tinabayagan ngay karkararag ko. Di kagsangit, sir. Padiyag saya kau na. Diyos ko. Nala, di ka nga ron agsangit, sir. Mabanog ka, agsangit ka. Kat amangan no sumakit pa iti barukong mo. Ala, di ka nagsangit, sir. Agragsak ka kiti. Dahil inutan ti panagimbag mo. Ay, nahagyaman tayo iti apo. Di matlagawi dun ni Mami. Nyamot din. Anjali, napanan ni Mami. Jack nga rudam mo. Manon ngal daw asan nagaw-awid. Anya? Awagam barang sungbatan na ka. Tano siya, di na sungsongbatan ti awag ko. Sige, awagak to no matamtama. Di mo itantanpay. Awagam mo, taaburido ak atalagan. Ang mga noon nyakit din tinapasamak ka ni Mami.
Awan terumba nga pagtanagam, Angeli. Busy la siguro day jay ang makisugsugal. Usarak ti kotse, tay naksapulo ni mami. Ayan ti tulbag ti kotse, Mang Rocco. Rumarak no madamdama. Aramatak ti kotse. Anya? Ang mabalin mat kitingitantan ko pa lang ti pagnak. Ta kuyugan ka, Angeli. Saanan? Basta kuyog ta. Ta dumagasak mat lang iti bangko. Mangirwarak man iti kwarta. Ha? Nayuna kon ti kwarta nga irwar ko. Naimbaglaгаstusan tayo dito yung mansyon. Ha? Ada ka di kwarta, Angeli. Ah? Ada? Ado ti kwarta? Nayunak, ano kayat mo? Ha? Sige, mabit lang tagdi ko sak, ha? Agkuyog ta arumwar, Angeli. Sa pulen ta ni mamim. Dumagas tapay nga umuna iti bangko. Sige. Daras sa mga rod, tagrubuatak mo tan. Ne, nagbiit kan, Mang Rocco? Mamin anumot la ti mangirwar iti kwarta ay. Kaya nawan pila iti bangko, isa na biitag. Mabit man lang tabilang ti kwarta nga in withdraw. Ay tinasayat si kantimang bilang, Angeli. Tapagandara kong to'y kotse. At to'y ti kwarta. Sige Nakadumot ito yung kwarta. Mahalaak. Di naman siguro madlaw. Ipasimple kay pasirok dito yung lupok tapno di na makita. Aday na. Kwarta mo't lang yung mami da ito eh. Anya day ta isagsagsag mo iti sirok ti lupom, Angeli. Ne, adaya. Awan mo't. Nasiputa ka, Angeli. Ang mal, di kagtanan. Tasaan ko nga ibabawi no manuman ti kinupit mo. Itad ko kang kaday ta si pupuso. No kayat mo, nayunak pa iti kinupit mo, Angeli. Nadlaw na mo't gayam. O anya, kumusta ti panagpasyaryo kininanapan niyang Monray? Ato, tinapnapanan mi, anaya. Kasta ka di? Kailiw kan, anaya. Para ko pankaman. Anya? Ay, sika talaga. May salang aldaw adita nagkita. Kasla na iliwan ka una yan. Kayat ko, nuadta papanak, masapol akad kadwa ka. Sika talaga. Kayat ko manantiak trabaho. Anya, ay saan ang mabalin, Monray? Saan pa'y anaan-anay-anaimbag ti sugat mo? Pangaasi, Monray, ha? Di mo kumamanan ipilit ti kayat mo. Anaya, Agpaimbag ka pa iti husto. Wan, makauray ti trabaho. jak kayat, ti papakpakan latan kada kayo. Anaya, kan kayat kukuma ngagkasartan. Ha? Kayat ko ti makaurnong manan. Ado ti mabalin ko amastrekan at trabaho. Wan, nga masapol nga agpaimbag ka pa'y nga umuna. Anaya, Di mo pa kadanagan ti gastusan tayo iti inaldaw. Siya kun ti makaamo iti dayta. Agpapigsa ka kit di na imbag, Monray. Ay nawaw. Aging gaita. Pampanunutik pa'y laing timbagan ni Panyang Kanyak. Grabe talaga, ay nawaw. Nalabas ti kastaw. Jak matukod a panunutan ay nawaw. At dagayam dakas a panggap ni Rocco kin ni Sir Samuel iday. Ay, naimbag lagi din, tanaalibtak ni Panyang. No di na pinadukot ni Sir Samuel, nalabit, natay kumantikabsat ni Madam Mariela. Ay, nawaw. Ay,
Ibagak nga takin ni Madam Ariela ti plano ko man ni Rocco iti kabsat na. Angam, kunamot ni Panyang a secret mekanopay laeng ay nawaw. Ay, agaw itakman, takayat kumanan ang makasarita ni Panyang. Sure, Panyang ay nawaw. Ngem, adamanan damagakan ka. Ne, anya day tamalyong. Apaya kasla concern ka unay kini Sir Samuel ay nawaw. Mas tawak lang Panyang. Tano sa bali la babaonan agad. Awan pakibiyangan na no pinataydan ni Sir Samuel wenno saan. Gapo tadakkel ti panangisakit ko iti sabali a tao malyong. Ha? Ay nawaw. No pampanunutak. No siyaktag saad iti biyang mau. Kasla jak kabailan tinaramid mau. Amom kaday. Akasla imbwis mo ti biyag mo iti kasdyang naramid mau ay nawaw. Malyong, saan nakabasta giwayat latan iti addang, no awan tinadagsen a makagapo. Anya ti kayat mo asawen Panyang ay nawaw. Anya pa'y ti sumaruno a mapasamak. Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo a napauluan. Tigasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tigasa. Agyaman kami itingkay panang trabay.